58. 58. Samphang ringphai, ngatangkha mi awui Ana ili leishihaoda, ina awui shongfa zatchingra. Okathuili ina hāngra, Proholi ina leikashiwui tui. Imanglāli ana tharmi, khamashunga Proholi shitsangda. I Proholi ningyāng tongda, leishiya thangkachida leishiya. Ana ili leishihaoda, ina awui shongfa zatchingra. Okathuina horhailala, kachāng eina mazatluimara. Ili ana yangmichingra, ana khalumnaonga sāngasakmi. I Proholi ningyāng tongda, leishiya thangkachida leishiya. Ana ili leishihaoda, ina awui shongfa zatchingra. I Proholi ninghorsanchao, ameili ngasoda zatchingrali. Imanglāli ringkaphāna pemngasak kazingramwui kahorna. I Proholi ningyāng tongda, leishiya thangkachida leishiya. Ana ili leishihaoda, ina awui shongfa zatchingra. Ringphālāk kahai zimiksho. Nongmanu. Hello. Nongman Baptist Church, ETNB, azingli khaleiya ishiwui Baptist Youth Society, kala Baptist Women Society, 77 kala 75 years kakashungwui Vareshiwui phanit hili rāzang kahai saikora, nathum saikorali society khaniwui mathun eina ringkaphā salam midalei, kala Varewui sokhami chi tāshungmiranu kaji hi rilāk eina ina hithāda hāngchiphundalei. Arui ishi hall hili, Nitrei hiwui hall hili mazangranglakha, ishiwui philan hi khangkara, khayuiwui philan hi khangkalaga hiwui azingli ishiwui celebration hi khuikāki kaji hili, hiwui program hi ina hunna kachitheimiki. Ishi haokaphok laa hi, Khokharum laali 67 hi sāngarumsa, hi sākupcham hailaga ishiwui, chiwui seihā hi Chongam Kasha ishiwui church wui secretary ana khuimira, chieina chi khuicham hailaga ishiwui flag hoisting sāmiki kaji ishiwui youth wui kala women wui ani china chili flag hoisting sāmira, ani sākupkahaiwui thili ishiwui Taluk khongkhami pana khongmira, chieina ishiwui pānglan hi khuilaga aniwui kashi tui nganāngarumlaga, ishi chithāda kupsangra, kala chi kupchamhailaga hiwui kupchamhailaga ishi hiwui hall hili rālaga ishiwui leikashiya Ojā Reverend Homi Mala, Pastor Mayo Church, ana hall hi shomilaga ithum hi hithāda church wui alungli ithumwui chiwui, aruiwui, ishiwui nitreiwui phanit hi hithāda zatvākhavai sāra. Chieina aruiva laa number hi 67 hi samphanghaiakha choir na thānlaga sāmida, haokaphokawui seihā hi chongam kasha ana khuimiranu. Ithumwui ningtharmi, Khrista Prohowui vang khokkha sāsa. Ithumwui ram, Khrista Proho awungawui vang pingda phangda ot sāsa. Ithumwui ngalei Khristawui sāhaoda, awui misa Prohowui vang. Ithumwui ram, Khristawuina, Proho awungawui vang pingda phangda ot sāsa. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, ali sosa, lukhamashanwui vang, ithum morei sothui, Proholi shitsang sambashimānda. Ithumwui ram, Khristawuina, Proho awungawui vang pingda phangda ot sāsa. Seihā sāsa. Avā Varivara, nawui lukhamashan, nawui leikashi, kala ngazanlāk kahaiya Numan ngaleiwui, nawui raobingli, nawui huikhami samphangkhui ngasakta Varivara, kachungkha ningshiya. Aja zimiksho, kala pung atam hitharanli Varivara, Baptist Youth Society eina Baptist Women Society, zingkum 72 kala 75 kakashungwui manglāwui nitrei Varivara, ithum hiwui program hi singkakhavai ngarānhaira Varivara. Chiya sāda kayāng hili Varivara, khayuiyawui philan khangkakhavai ithum ngaraida lei Varivara. Nawui sokhami ningchānga, nawui thānkhami darkar sālāka Varivara. Chiya sāda ithum saikorali nawui sokhami tāshungmilu. Philan khangkakā hi eina Varivara, ithum saikorana Varivara theishingkhuida, ithumwui makakashung, ithumwui morei kayākha leisālala Varivara, nali ngavapmeida, nali nganaimeida, okthui khavaiwui ning wuklung Varivara ithumli samphang ngasakmilu. Nali otram khangatha mapung kaphā chila Varivara ithumli tāshung ngasakmilu da seihā kasāna Varivara. Pung atam hi napāngli horkasangna, program hi nana zangmida, nana somida, nawui ningkachāngwui lungli, nana sāshok ngasak khangaiwui lungli Varivara, ithum sāshokka, ithum hi program hi singkaka da ithumli ngachangkhamiya Proho Jishu Khrista ming singda Avāvali seihā kasāna. Atam kachida nawui ming china tekhamatei khuiya sāchingranu. Amen. Aja ringphālāk kahai atam samkaphangwui athishurda, youth khareli youth society mahomana, CE haina hona. 1946 li iramwui shi youth society haophok khami ishi imak ngachingkhui eina, imak Pamching anina haophokna. Chiwui mathangli mathang mathang Jeremiah li, Jeremiah marānna kahāng thāda, mathang mathang vao malanlu jihaida, ithumli malanmanlaga arui eina kashung ngasaka. Aruila shokda khaleiya youth society bingna hithāda mamalailākla, malan mamanlaga vaoshok, vaolu kajina. Chieina ot kasā kachida youth wui mai hi haklāk eina hakkhavai, haikhavai nathumna atam kachida kasā khavāli mamalailu. Chieina hiwui vang eina ina, Ashim Keishing ina hiwui vang phiran kha ngane. Ningshinaira. Rimeithuida Vareli khayānglai, masorlai kala ningkashila khami eina ngasoda, nathum saikorali Kuinthar hiwui salam i kathā, i kala ishi shimkhurna midalei. Midalei. Ye, ili hithāthāda zangkhami vang, vali vangla ningkashi phongshokda lei. Iwui ngasotnaobing akhala, kachungkha akhala maleisāra. Ngasotnaobing kala, aja ngateihānga chachara ina churo chahānga da. Vāda tharwui atam eina society kala aja ngateihānhaira. Vareli ningshisai, awui sokhamina ithum Varewui sokhami sāngkhui kathei theida khalei hi awui ningyāng khamung kala kachi mamilākpaiya, nana Women Society li hithā kashira eina nathumna mi so hi Varena somirana eme. Ara ina ta. Arui pāshokla ina Namang Baptist Church wui Women Society wui 75 kum kachungwui ningrin hi philan Avā Varivara Naomayara Jishu Khrista kala Manglā Katharawui mingsingda khayā khangakaona hi eina ina hāng. Presentation pa chi. Ishi Jubilee shuivang wui vang eina ina, ishi youth wui philan khangkāmili presentation mingailei, kala women wui philan khangkāmili presentation mingai. Cho, thākha arui ishi hall wui kayāshi kapai ya ojā, Reverend Homi na, chi hall shomi khavai sāmihaora, ishi choir bing chi kateonao sai sāmilaga ithum chili. Thro, thro. Presentation kona thro, thro. Presentation under glory. Under glory abo. Under, amu glory abo. Nida, amu glory. Presentation. Leikashiya kayāshi kapai ya ojā Reverend Homi Malulila, ishi Jubilee Committee shong eina presentation chi mimihaoranu. Rimeikapta ithum Kasā Akhava Varivarali ningshiya. Kha nali Jubilee wui, Women eina Youth wui Jubilee kathānnaobingli, i kala iwui shimkhurwui, kala iwui church wui mathun eina ina ningkashi akashida phongkashokna. Ili hikathā atam khami chiwui vang society khanili, iwui shimkhur shongla, i khalattala, kala iwui church wui member saikorawui mathun eina salamla chiphunda, chiwui eina phonda ina ningshina haira. O, chimang maningla, nathumna gift eina tangda mida khalei phaninglaga, i hi expect masāsāmana, kha nathumna ngarāntheilāk eina ngarānkhuimida, ilila chikathā present khami chiwui vang i ningshilāk haira kaji akashida phongshok khangaina. Hi eina ngasoda inala envelope kateonao hi ishiwui chairman la secretary la akhali mi. Chairman, ishiwui chairman. Ina kathara tui akha pāshoka, ithumwui church khamong hi mashoranglaga, ina kathara tuipam akhamang pāshokngaiya. John wui 4 wui 24 chi ina akhashida pāshoka. Vare hi manglāna, chieina ali khokharumbingna manglā eina khamashung, kala khamashung eina khorum phalungra. Hi kathara tuina. Hi eina ngasolaga, ina iwui khalattawui personal wui interest kala i pastor ministry li zanglaga, ina ningchāngmeikap kaji, ina kahaomeikap kaji tuipam akha khanimang hānghaoga, yaruinala kateokha khangarummilu, chodhairara, atam eina khanganingbingva, kha ina minute akhamanglala i chi akhashida i hāngngaiya. Iwui mirinli yaokahoma sāzatlaga, kahaomeikap kaji khani lei, kala ngacheemeikap kaji khani lei. Chi aja zimiksho samphangda khalei hi, ina ngacheemeikap kaji kala ringphāmeikap kaji hi church dedication eina jubilee na. Iwui mirinli ringphāmeikap kaji, yaokahoma sāzatlaga church kupsanghaira da dedication kasā, kala jubilee atam rāhaoda jubilee sāhaosa kaji hi iwui mirinli i kahaolāka, kala i ningchānglāka. Kala ina ngacheemeikap kaji hila hi khanina. Pastor ministry sāmazatmamānlaga, ina machuklaga church dedication eina jubilee hi khangateiwui context li matheimana. Aja ishi Tangkhulwui context eina machukvālaga ina ngacheemeikap kaji hi khanina. Church dedication sākahai eina church phangapākahai, jubilee sākahai eina church manglārin mathuk khangasakpa maningla, kakai kakakna chungmeikahai, church dedication kupkahai eina yaokahomali chotlāk eina shim church chi sākalaga na zatpaihaora kajiwui condition Tangkhulwui mirin chi phaninglaga, ina ngacheemeikap kaji hina. Chiwui vang eina leikashiya rāda khalei saikorali kala matailāk eina iwui church, Norman Baptist Church li ina hi chiphungkhangaiva, jubilee sākahai eina manglā mathukhamei, kala arui rāshungda youth la paiya, women la paiya, ithumwui mission field maleimana. Jubilee sākahai eina lan kazipkhuida khalei, kachangkhatta lan leida khalei kateonaolala mission wui vangda khakshok kahaiya budget chi sangsangaiya. Mission kaji hi machihoshokthuraga, ithumna jubilee, centenary mayonmamān, golden jubilee mayonlala, church wui manglārinli khavāt lei kaji hi iya chi hāngngailāka. Chiwui vang eina ithumna jubilee sāhaiakha, dedication hi kuphaiakha, lan hiyākha hei kasang chithāda, pao makashā athumbingli pao hāshok khavai, kala church planting sāmi khavai, ithumna jubilee hili mathuk kakhuiwui mirin akhala sāsa. Jubilee sālaga rot marat haowa chi, aram kakai kakā shok haowa chi, society chithā haowa chi kajiwui pao chi maningla. Kha 75 eina 77 Christian Youth Society eina youth, women na mayonlaga, aram mission field kachungkhali pao hāshok haira chi, kachungkha church planting sālaga church lingkahaira chi kaji pao chi shāngaiya. Chiwui vang eina ithum saikorana zangda, ithum saikora, ithumwui mission chihokhavai sāsa. Mi kathembingna hānga, mission makhalei church ya kathiya church na kaji. Iwui church kathiya church masāsa, kharinga church sāsa kaji hi i kasaka manglala hi hāngkhangaina. Chieina arui ina pāshok kahaiya, God is a spirit. His worshipper must be worship in truth, spirit and truth. Khamashung eina, kala khangarong eina, Varivarali khorum phalungra, khikhala jila, Varivara hi manglāna. Chiwui vang eina ngazanlāk kahaiya, ili khamong shomi khavai atam khami hili, ina khamong shoki kaji hi, khamong sholaga alung khorum, Varivarawui pao shoki kaji, laa sāki kaji, seihā sāki kaji, saikora hi manglā eina zangda khorumra. Manglā eina zangda khokharum maningla, phasāwui ning eina kathāda matuira, a chili nguida lei kaji count sākhavai kaji kha, na Jubilee kazang chiwui kakhalat maleimara. Chiwui vang eina Varivarawui manglāna, ali khokharumbing chila khamashung kala manglā eina khorum phalungra kaji hi Varivarawui tuina. Chiwui vang eina okathuiwui ning phaning leisālapai, khamong ayarli hi horhailaga, ithum saikora manglā eina zangda, manglā eina khorum khavai sāsa, matuimida khalei saikora chi Varivarawui manglā eina nganākakhui tharanli, ithum athei khamathei ngasāra kaji hi, arui kashaka khamong mashoranglaga ina chi hāngkhangaina. Kashaka seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, zingkum 75, kala 77, mikumowui mirin eina ngahiaoakha mirinna. Ara kashung haira. Akhanā mamathingthura. Ahā mathāda maleithura. Kha Varivara, aja church wui mirin, Women Society eina youth wui mirin shongza, thanrā khamiya mirin chi phaninglaga, awo ngarā, aniva ngarā, amei ngarāna sāsangmi kahaiwui zingkum shānlaga, hiyākha kashung kahaiya Vareshi, rarkahaiya Vareshi hili, arui ithum saikorana semkahaiya program saikora alungli zangda ithum chi singrumra, khorumra. Chiwui vang eina, he Varivara, arui ina khamong shoki kaji iwui pangshap eina maningmana. Kha Varivara nawui manglāwui pangshap sangmida ina shoki kaji hi, manglā eina shongasakmida, manglā eina zangda, manglā eina khokharuma atam pung chi sāngasakmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna, lumashan kha khuisangmilu. Amen. Varivarawui rao, Reverend Naomi Malu, Pastor Mayurphang Baptist Church ina, Avāva Varivara, Naomayara Varivara, Manglā Kathara Varivarawui ming singda ripon kala khamong hi shokhamina. Nongman, Nongman Baptist Church wui Baptist Youth Society kala Baptist Women Society wui ringkaphā nitrei hili rāzanghaiya saikorali Varivarāwui mingli salam kasā eina ngasoda, nathum saikorali welcome sādalei kaji hi hāngchiphundalei. Varivarāna retsangmi kahaiya atam, Varivarāna khamayā atam ithumli mida, aja church shirting eina leikashiya khongnai hiwui churches bing, kala ngatei ngateida rāzangda khaleiya ngasotnaobing, ramnao ayarli pamthuida rāzangda khalei, ungzangda khaleiyabing, kala ram hiwui eina ayarli phashoklaga yorla sāda shimkhur chinaongarā, gahara ngarā, naongarāli thānlaga aja ungzangda khalei nathum saikorali kachangkhat ningshiya. Nathumna nathumwui kasaka atam, kasaka lan chikatmilaga hithāda church li support kasā chiwui vang eina, aja Nongmanwui Youth Society wui kala Women Society wui program hi success sākhangasakna. Saikorali Varivarāwui sokhami khavāt makhalei chi tāshungmiranu kaji chi hāngchiphunngaiya. Ithum zimiksho khani kathum thang hi Varivarāwui mingli ithum maso chikat ngarumda, ithumwui kashak kazāli, kapi kapamli, makachā mavākashung kayākha leisālala, khāngngaroklaga Varivarāwui mai yangda ithum masotmi ngarumsa kaji chi khangazana Nongman Church wui yaokahoma ina nathumli welcome kasā eina ngasoda appeal kasāna. Saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Ara ithumna Baptist Youth Society wui 77 kala Baptist Women Society wui 75 kakashunga nitrei hi ithum kayāng khareili philan kangkhai haira. Chiwui azing chili ithumna zatvāki kaji program hi mapung phāmeida, kala mathāmeida, kashungmeida singka khavai kajiwui vang eina ithumna semta kahai program wui alung hili kathānabing, matuimibing, kala seihā sāmida apong ngatei ngateida sharuk khuingarumkhavai ithumna phāsanghaida lei. Ithum Varivarāwui mingli ningyāng khaunga Jubilee ngasā khavai, zatta khavai ithum Varivarāli sokhami pokhuiya atam ngasāsa. Chieina saikorawui mathun sāda, aja nitrei hiwui alungli kashok kazang thānmiki kajiyabing, thānmiki kaji ashee mati leida lei. Katongkhawui on behalf eina ashee matina nganingkāmiranu, laga ina hunnakha seihā sālaga ithum program hi mathang mathang zatvā khavai athumwui pāngli horsangmika. On behalf eina ashee matina nganingkāmiranu. Wuklungli seihā sāda leilaga ina hunnakha Varivarāli seihā sāka. Reikhamateina pemting kahaiya, kharinga kathara kasā Akhava Varivarā, Nongman Baptist Church wui Youth Society, Baptist Society, Varivarā nana phāshokmida, aja 77 kala 75 kakashunga nitrei mayonngarum khavaida, Varivarā apam ngatei ngateidawui eina rāzangda, ngayā atam hitharan hili Varivarā nawui shim hili zanghaira. Kala Varivarā nitrei hiwui alung hili apong ngatei ngateida sharuk khuingarum khavaila ran chi semta haira. Semta kahaiya ranrei, ranrei hi Varivarā nana somilu. Na kazanga ngasā ngasakmilu. Mikumo ithumna machukda phaninglaga phāra da khamachuk saikora chi Khrista nana ya chi milu. Kala Varivarā, nawui sokhami chiwui alungli ithum nitrei hi mayonkhui khavai sāka da seihā sāi. Nitrei hiwui alungli matuimiki kaji ojā khanili Varivarā nawui manglāwui pangshap sangmilu. Kala seihā sāmiki kaji, kala kasatsangmiki kaji apong ngatei ngateida Varivarā sharuk khuingarumra ithum. Choirbingna laa thānra, Varivara, masot laa chikat ngarumra, ithum nali kapong khayang kala nawui ningyāng khaung alungli, Varivara masotmi khavai. Athum saikorali, nawui manglā china yang pangshap chiphemmilu da seihā sāya. Kala nitrei hiwui alung hili, thānmiki kachi, kala kapimiki kachi nawui naongarābing saikoralila, Varivara nawui sokhami, khavāt makhalei chi tāshungmilu da seihā kasāna. Varivara semta kahaiya program hi napāngli horsang khami ko. Nawui sharuk, nawui vangna da, pheipāng katinglaga sharuk khuiki saikora nana ngachonmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Laa mashing 100, apā 1 eina 2. Ngalei hupvana Proholi mathānda vaolu, Proholi mathāntup otram ngathālu, lāsak ngashida awui mangāli rālu. 75th eina 77th ishi Baptist Women Society kala Baptist Youth Society wui nitrei hili rāzangkahai nathum saikorali welcome sādalei. Ayarwui program singkā kahai pa chiva ishi khila masāluiake, kha ara ina aruiwui, arui ngazin hili zattāki kaji program hi ina hunnakha chitheimike. Aruiwui thānmi hi Nganao Thanchithung ina nganingdalei. Matuimi hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Remember Rimai, ishi UTBC wui pastor ana ithumli paokaphā khuirāmira. Kala aruiwui choir seat hi ithumwui, ishi Naoman Baptist Church vangva, ishiwui mother church, ishi Ramphoi Baptist Church na leishilāk eina khuimida khaleina. Chieina program hiwui sequence ina hunnakha hāngmike. Masot khami laali ithum KKL number 247 hi sāngarumsa. Masot khami seihā hi Ojā Seth Jajo, ishi Ramphoi Baptist Church wui assistant pastor ana sāmira. Samkaphang tui hi ishi Jubilee Planning Committee kala ishi BYS wui eina hi atam mira. Salam tui hi Reverend Doctor Sorengam Ningshen, Executive Secretary, ETNBA ana khuimira. Kala ithum masot laala khani leidaleiya. Rimeikapta ishi Jubilee Choir wui eina leira. Kakhaneli Ramtawan kala awui party na khuimira. Kathara tui pāmi hi Leishina Mangkung ana pāmira. Kala matuimi hi ishi ojāna khuimi pamra. Kala tuipong, awui tuipong hina Empowered by Faith hi ana matuimira. Kakup laali KKL number 523 hi sāngarumra. Kakup seihā hi Reverend Ningthar Phungshok, Pastor, Phalang Baptist Church ana khuimira. Chieina ithumna arui masot khami laa hi KKL number 247 samphangakha yarui saikorana nganingkala sāngarumsa. Kala masot khami seihā hi Ojā Seth Jajo ana khuimiranu. seihā sāsa. Ithum saikorali leikashiya kharinga Kasā Akhava Varivara, Norman Baptist Church wui azingli leida khaleiya youth eina women wui Proho, ringkaphā nitre samphang khangasak chiwui vang Proho nali ningkashila masotla khayāla Vara nali chuilāk eina mida lei Proho. Jubilee khamayon samkaphang hi eina Varivara, youth bingwui manglārin khamathuk atam Proho samphang ngasakmilu, kala youth bing Proho manglārinli ringchithei kashapwui pangshapla Varivara nawui eina samphang ngasakmilu. Norman Baptist Youth Society wui member saikora Proho hikathā ringkaphā Jubilee hi samkaphang eina Proho manglārinli kachungkha Proho mangā khavā ngasāngasakmilu da seihā sāya. Kala women bing Proho ava ngarābing katonga Varivara, 77 years wui nitre Proho mayon kasang hi eina Vara, women member katonga Varivara seihā kasāli khamarek, kala seihā kasāli malung kachāng ava ngarā kachungkhala Varivara nawui eina shokngasakmilu da seihā sāya Proho. Arui ngazin Proho Jubilee wui Proho nawui paokaphā hāshokmikida khaleiya Varivara ojāwui tunglila Proho nawui kazingramwui theithangkhamei awor Proho nana ngarumsangmida Varivara nawui kharinga tui matuiki kaji hili Varivarana ngasomihaoda kala Varivarawui kharinga tui chi tharzā eina matui kashapwui pangshap Proho nawui eina ngarumsangmilu. Kala Varivara nganākida khaleiya nawui rao ithum saikoralila Varivara manglāwui Proho khanā sāmathāmida Proho nawui kharinga tui china ili khi matuimida leikhala kaji hi Proho nganākhuida manglārinli kachungkha kangkhanā kala manglārinli sokhami atam ngasāngasakmilu da Varivara nali seihā kasāna. Arui Proho ngazinwui khokharum hi nawui pāngli horsangmida lei, na kazang chiwui mangā eina Varivara khokharum hi mapung kaphā khokharum ngasāngasakmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Masot khami laa sāmikahai choir kala masot khami seihā sāmikahai Ojā Seth Jajoli ningshilāk haira. Ara ithum mathangli ithumna samkaphang tui, samkaphang tui hi Jubilee Planning Chairman BYS wui chang, ashina khuimiranu kala akup ngashida ishiwui Shalam tui, ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Doctor Sorengam Ningshen ana mathang mathang hi sequence hi rākhuimiranu. Rimeikapta ishi Jubilee Planning Chairman na atam chi khuimiranu. Kakhaneli ishi khayāshi kapaiya Reverend Doctor Sorengam Ningshen na atam khuimiranu. Rimeikapta ithumwui Kasā Akhavali ningshi. Norman Church wui azingli society khani hina ngazanlāk eina okthuisālala, khonnainaobing kala ramnaobing seihā sākhami manga eina aja khayuiyawui philan khangkahaira kaji hi mi kachivawui shākhina. Hili rāzangkahaiya church wui kala khonnaibing, nathum saikorali, arui ngazingwui zingkum 77 kakashunga, kala zingkum 75 kakashunga nitre hili nathum saikorali welcome sādalei. Ara atamwui makhaleiwui athishurda zatmai kachithei tāhaoki kajina. Ina mapankapai zatmai kachithei mi khani kathum sāhaoga. Ajawui ngazingwui ithumli matuimiki kaji, ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Remember Remind, UTBC, Town Church Pastor, ojāna akhashini nganingkāmikila. Ali ngayur kharā deaconess khani, kala deacon akha, ishi driver ta rāda lei. Ojā Edwin la kali pamdo, Ojā Edwin, Kasomoshi. Oh, Ojā, nganingsālu, Ojā Edwin la, Madam Asha Haore, oh, Madam Eunice Keishing, ningshilāk haira. Nathum rāzangkhami vang, Ojā ningshida lei. Kakhaneli, ishiwui matuimiki kaji Doctor Johnson Chithung. Na, ojāna akhashini nganingkāmila. Ngalemli mapampaimana, seva thāda ungpai kazangna. Awui khakasung chi, hāna, katolai na ungzang kahaina aja direct Delhi wui eina arui ungzang jina, ningshihaira, ojāna. Shongvun lamdangli hapkhanom leilākla, ram hili ungzang sākhavang ningshi. Ara pastor bing katonga nganingkāmikila, pastor bing, ishi pastor kayākha rāda leili yang, pastor bing. Oh, ningshihaira ojā, nathumli. Deacon bing, pastor li ngayurrālaga deacon bing mi kayākha rāningli yang, deacon bing. Oh, ai, tarākha rāda lei. Oh, da. Women wui chairperson kathā. Kayākha rāra, women chairperson. Oh, da, ningshihaira. Youth wui executive bing, youth wui. Church wui, youth wui kathānaobing kayākha rāda tongda leili. Ningshilāk haira, aja zimiksho. Ram hili khararnao sang mateila, kathānao kashurnao, kashura saikorana rāzangkhami vang nathum saikorali ningshihaira. Varivarāwui lukhamashan chi nathumli tāshungmiranu kaji chi Jubilee committee shong eina hāngngaiya. Kala nathumwui seihā manga eina ajawui program saikora ungshung vākashungna kaji hi ina rimeikapta hāngngaiya. O ithumwui iram hiva atui alala chuilāk kho. Shongfa lamdangli samphanglala, aha chitheikahai chi manakahaina kaji hi rāzangkahaila invitees bingli hi hāngngaiya. Laga lastly mapanpai, hi malaika i kayāng mashokpai akha leiwo. Yolabing, ramwui yolabing. Yolabing kayākha lei, yolabing. Yeah. Oh, ningshi. Yolali lastly haikahaina. Hi te chi kharoti kayāng mashokpaimara jai. To ara ningshi. Yolala chungkha rāzangmi vang. Atam makhaleiwui athishurda hi eina tamhaoga, ningshilāk haira. Salam tui chihaoda, nathum katongkhali ETNBA Center wui eina salam miluishitda lei. Salam tuina, exhortation maningmana, kha ina hi line akha quote sākhangaina. Pākhuikahai mi kha leida leira, Marcus Tullius Cicero da. Rome wui Roman citizen na, statesman and a great orator. Matuikathei mi, ana hithāda kahāng akha lei. The life of the dead. Thikahaiya, thuikahaiya mibingwui mirin chi, ithum ringda khalei, aja ringda khalei ithumna relief sāmiya kajina. Jo. The life of the dead is placed in the memory of the living. Which means, aja ithum ringda khalei katonga hi, thuikahaiya mibing, athumli khayākashi, khayākhami, athumli phaning khaung kala leikashi chi ithumwui existence wui, ithum ringda khalei hi purpose chi fulfill kasāna. 77 years kashung kahai Baptist Youth Society, kala 75 years kashung kahai BWS wui nitrei hili rāzang kahai saikorali i hi ramnaola sāya, naomannaola sāya, ETNBA wui ES la sāya, nathum katongkhali salam khamina, ringphāmeiranu, kala iwui khayākashi, iwui local pastor, youth wui kala women wui kathānabing, hikathā atam khami vang ningshiya. Kala aja matuimi khani, ojā khanilila ringkaphā salam mida leiya. Yaokahoma, leikashiya yaokahomabing tarākha rāda lei, athumli ngayurāda khalei kathānabing, nathum saikora zimiksho khani kathum thang hi sokhami atam sāranu. Empowered by faith, kala embracing the women within. Hi ithumwui matuimibingna matuimira. Shitkasang youth bing katongkhana shitkasang hina ithumli empowered sāranu. Youth empowerment kajipa chi, women empowerment pa maningla. And women pashiwui vang embracing the women within. Shanao kashokwui, shanaowui quality chi, chi embrace sālaga sokhami shimkhur ngasāranu. Youth bing society wui vang aman saklāk kahaiya asset sāranu, liability masāranu kaji hi nathumli salam tui khamina. Ishi Nongman pashi ishiwui athang planning committee na hānghaira. Nongman pashi tui kachuiya, chi malungvātda khalei maningmana, leikashi eina malung tone chi kateokha hai kasāna. Chithāda khuimilu Nongman pashili. Varivarana sokhami, Varivarawui sokhami ngasālākranu kaji hi iwui ETNB wui eina kala iwui ram hiwui on behalf eina nathum saikorali hi kahāngna. Amen. Atam ngapailui khui, ngapailui haoke. Kachon presentation hi shong shongmilu. Ojāna action. Arui pāshoda khalei mibing chi khamasai eina shimli mang zamra. Kachon presentation misāra. Kha ngarānki mibing masholākthu. I eina kapeilala. Sholu. Athao eina kapeina. Mathei chi. Yani zangkahaina wo. Ningshihaira. Samkaphang tui ishi Jubilee wui planning chairman li ningshihaira. Kala ithumli aman saklāk kahaiya tui, ithumwui leishi khamataiya ishi Ojā Soreingamna shilāk eina, aman saklāk eina hāngsangmi kahai chiwui vang Ojāli ningshilei. Ara ithum masot laa hi nganā ngarumsa. Rimeikapta ishiwui Jubilee Choir, Na atam chi khuimiranu, akup ngashida, Ramthawan Machinao and Party, ashina mathang mathang eina khuimiranu. Hello. Rāzanghai saikorali ringkaphā kumtharwui salam hāngchiphunda lei. Chieina ngasoda 77 kakashung Nitrei Women kala BYS. Vareli kachungkha ningshiya, hikathā atam khuirākhami vang. I hi Pungewui einana, aruina laa sāki kaji hi shāserra rei, kha Varewui tui hiva chamkahai maleimana, chieina ithum saikora seihā eina ngarumda masotmingarumsa. Proholi kaphābingwui ning mathānranu, mibing Khristali nganaikhami phāchinglu. O matakhak kahai otsamei, phaningungda ali ngasāmlu. Aming kasing saikora tekmateira. O Proholi ningkashi milu. Ali sokachi kala sālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Varivarā ina nali rāchangda phā, thengthut lamhāngli vāhaida nali phā. Nawui tekhamatei ngashanda, i khamakhao sorngasai theikhui. Na makhangachei leikashi hakmei. O Proholi ningkashi milu. Ali sokachi kala sālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. I kachot atamli, khangachee atamli, i pāng khangkāda ngakaora. I manglāna nali ningshai tira, ili singmida shongfa thānmira. O Proholi ningkashi milu. Ali sokachi kala sālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Amen. Apologize sākashi sāluira. Aruiwui Miss Ramtawan machinao Punge da hāngmilu kajina, inala mathāda manganāthuda Ramtawan party da sangngaina, chieina Miss Ramtawan nala accept sāmira da khuiya. Rokshot khamathā eina Varivarali masotmi kahai ishiwui Ramphoi Baptist Church wui choir, kala Miss Ramthawon, machinao, party khani chili ningkashi masotmida leiya. Aruiva ithumwui program hiwui mataimeikap kaji atam pung rākahaina. Chieina ithumwui kathara tui pāmi hi Miss Leishina Mangkung, ana pāmiranu. Ana akup ngashida ithumwui khayāshi kapaiya ajawui matuimi Reverend Remember Rimai, Pastor UTBC, ana atam chi khuimiranu. Ara atam hi mathang maronda rākhuimiranu. Kathara tui pāngarumsa. Hebrewnao kapi kasang 11, tuizā 5 eina 6. Hebrews chapter 11, verses 5 and 6. Ina Tangkhul tui eina pāga. Shitkasang mangā eina kathi kaho matheikhavai Enochli Varena khuikā haowa. Varena khuikā haoda khipākhana ali masamphangluithuwa. Ali makhuikāranglakha ana Vareli ningyāng ungngasak hairasai da kathara lairikli hānghai. Shitkasang maleila khipānakha Vareli ningyāng maungngasakrarmana. Vareli kharā mi chiya Vare lei, kala ali kaphā mili sāman mira kaji shitkasang leiphalungra. Hi kharinga tuina. Amen. Zingkum 75, 57, khi leikhala da matheila, leira da shitsangda kazatna. Chili kong leikha, kaphung leikha, khi lei matheina. Kha khamangva, ithumli Varivarana thānda lei kaji shitkasang eina kazat chi, chiwui celebration na. Varivarali ningshisa. Zingkum 75, mathei kasā ram akha, maphaning kasā apam akhali vāshungra da shitsangtitlaga kazat ishāvāngarā, ishāvāngarā, kala matailāngda youth wui, women wui kathānabing kachungkhali khayākashi khami zimikshona. Ithumwui khayāshi khangayiya Executive Secretary ETNBA, local hiwui pastor, Board of Deacon, hili aja ithumli philan khangkāmiya khani, ajawui matailāk eina trei hiwui thānmiyabing, Khonglaiwui pastor katonga, kala church wui society wui kathānabing, iram Nongmanwui shitkasanga katongali ningshiya da hāngngai. Mikumona mayon khangai atamli khamayon maningmana, saklāk eina khamayon. Kala mi kachungkhana shairanda shokta, khukti mamānlaga zatkahaiwui vākashunga, ara Varivarali masot rānhaira da khamasotli, i kathālila atam khami vang ningshiya. Varewui wungramwui vang sāranu. Kala ina leida khalei Ukhrul Town Baptist Church wui salamla katongali mida lei, katong ungvā machipailala yaokhoma sāda ina kavā chi katongawuina. Chieina katongali chila salam mida lei. Aja ithumna khangkā kahai hi shitkasangwui philanna. Shitkasangwui philanwui azingli, shitkasang, ithum saikora, zingkum 75, kala 77 zatrā kahaiwui shongzawui khararchan pheingarumlaga, thuikahaili Varivarana sāmi kahai, rārāda khaleili ithumwui shitkasang chi kathāda ringra kachiwuili ngapheisi chiva, khararchanla tarākha leira, kha rinsit eina athang, aja ithumwui tuikui chili rinlaga, ithum tailāk eina shitkasang kaji china ithumli pangshap sangmilaga, shitkasang china aya athumbingli matheilala theingasak, ngazanlala pingngasaklaga rākahaiwui khararchan chili ngahiaolaga ithum machukrumkhavai sāsa. Women Society wui kathuk katui chi akhama ishi ojā Chithungna mathālāk einala matuira. Kha katonga hi, women wui lapai, youth lapai katonga hi, Vareshibingwui shitkasangwui shongzali zatrākahaili ngahiaolaga zatki kajina. Chieina ithum katonga sokhami atang masākhavai sāsa, Varena ithumlila ngachonmiranu. Ishi Ramphoi Baptist Church wui yao Associate Pastor na thānla rāzang leishinaiya. Ramphoi area hi iwui ministry haophok khavai apamna. Kangpat Ramphoi chiwui area chi 80s atamli iwui yao home haokaphok apam sāda leishilāka, khararnao tarākha rāsamphangda ringphānaiya, ringphānai, ningshiya. Arui ithum, iwui hi mashengli nana just kasāmihaolu ina yangakha echo kapangna chithāda theiya, chi sound system na teokha just sāmihaoranu, i marakhaliva tui chili kachuila zangra, i manem theimaneiva. Shitkasang hi Bible li mathingrik eina hāngda lei. Shitkasang hiva khangatei apongna maningmana. Ithumna matuikida khalei shitkasang kaji tuiyarva hiva ina nali shitkasangva maningla, kasemma Varivara eina mikumo ngachaili shitkasangwui maramli matuiki chi sāhaoda, hiva Bible li maningla khangateili mathākhami masangmana, hili tonga sang kajina. Kala hi Genesis to Revelation hi shitkasangwui lairikna. Chieina hili langmeida mathākhami masangmana. Shitkasang hi ina matheilāklala malei. Arui hi tamangting hai kayāng shokta, thālala akhama zimik shora china shitsanga. Nana thei, zimik hiva shoikahai mangavāla shoka chi theihaoda, akhama ngathor hi tamangting hailala zimik shokluira da kathei chi, chi shitkasanglu. Chieina ina Varivara leiya da shitsanglaga, Varivara leiya chiwui athishurda ina chiwui shongza kazat chili shitkasang hoi. Nathum kathemabingna shichinda khaleiya, shepshi tuili khani Tangkhul tuili ngaraichā eina marakhaliva interpret sāiwo, believe eina faith li. Ina chithāra da shitsanglaga, shitkasang chiwui otsak athishurda, chiwui athishurda ina phaikalaga sākashok kachili, ithumna matuikida khaleiva chi chili base sāki kajina. Chieina shitkasang hina ithumli pangshap mi. Kala mi shitkasangva pāng einala masāzapaimanei, shitkasangva akhon einala mashāmanei, shitkasangva wuklungli pangshap mi chinina. Iwui wuklungli Varivara leiya da shitsangda khaleiya chiva chiva khipānakha masāshimit kharara. Mi akhana shitsangkahai Varivarali theikahai chiva masāshimitpainei, chiwui pangshap samphang china. Chi ithum machukvākina, akhama khanaowa tang vāshungda chili base sālaga ithum machukra. Mathālāk eina Varivara leiya, kala ana athang inaolavana mathālāk eina paida Varivara leiya, kala ava hithāra chikahai chi mashoimanei da shitsangkahaibingva, kachot kachāng kharā chi awui vangva ngacheekhavai maningla, awui shitkasang chi pingsangkhavaiwui pangshap sāvai. A trials, temptation, kasui kharā atam tharan china ali suitākhavai mang sāmanei chiva, awui vangva pangshap sangmikhavaiwui apong sāda makānkhui china. China ali pingmei ngasaka, pangmei ngasaka ithumla shitkasangwui experience katonga lairikli, hi Bible li kapikahai shitkasangabingwui pheichon khayang tharan, athum pailāk eina mazatmanei. Iramwui, iram Nongman Church wui thotchanli rākahai shitkasangbing chi haifulu. Bible li zangda khalei shitkasangbingwui shongza khayang tharanva, athumwui kachot kachāng, khangashei, rekkakharek katonga chi, trial kharā katonga chi athum khina da khuikhala jiakha athumva, hi iwui suitākhavai maningmanei da athei maramva, hina ili pingmei ngasakra, hina ili pangmei ngasakra chi ashitsanga chiwui vang eina, shitkasangabingwui vangva, kachot kachāng rālala china, ali khikha hapkakhano maleingasakmanei chiva, ana thei, chili makānlaga khuilu na thei. Ali kachot kachāng rālala, saikora hi awui vangva, ngarumkasanga pangshap ngasāra chi atheihaoda, masāpai phalungki kachi mangva chi. Varivara leihaomo. Ana shitkasangva mipā Varivara chiva, hi masāpaimanei. Hiva huinahainei. Hiva nava teonai, ngazannai chi makhalei Varivara sāhaokida, awui capacity einava. pastor iwui level eina va hi masāpaimara chi sālala, Bible li yanglaga, hi masāpaimara chi maleithu kida awui chiwui manga eina kazat chili shitkasang hoi. Chieina, masāpaiki kachili sāpaira da kazatwui shitkasang shongza chi, ishāvā ngarābingna, kala Bible shitkasangbingna zatkahai chi, athang mathālāk eina pāshok haiya, Enoch eina Abrahamli, chi chang chi khui china. 11 chi katonga pā kashitkasangwui maram sanga, kha ina chi area chili khuilaga, tuipam akha khani machukrumsa yara. Shitkasang hi, hiva otsak eina sāki china. Shitkasang hiva iwui mirinli apply masāthuakha, nathum lairik pāli ina kapā samphanga. Samudrali leida khalei, nawui mangā changli vālaga kachikathā pukhrili khaika hang hang sāsālala, nana shaiphāra da theilala makhuiakha, kakahao eina tangkahai dala chieina, shitkasang hiva iwui otsak eina maringakha, iwui mirinli apply masāthuakha, na shitkasangwui machap khayangwui kashimla matheimara, khangayamla matheimara. Chieina shitkasang Vareshi ithumbing hiva, i shitsanga jiakha chi otsak eina zatki kaji. Chieina James chapter 2 wui 17 liva, ana tharlāk eina hāngva, shitkasang leiya jilaga otsak makhalei chiya, kathina. Kathina. Tangkhulwui aja sakmeikap kaji kazāt akhava, katongava shitsangda church kā jidala, maringthu jidala. Katongava shitsangda Bible hi leiya chi shitsangda pā jidala, apply masāthu jidala. Katongava shitsangda seihā sā jidala, kha wuklungliva shitsangda Varivarāda seihā sā maleithu jidala. Kapo manda, Varivarāna hi poimi jida shik, kha iwui ningli shitsang chaolaga kapo. Varivarā hiva, Varivarāwui tui leida jilaga ma, hi ringakha i hi ngacheiya kajipa chiva iwui mirinliva apply masārarthu chi. Ringda khalei mirin eina, kāda khalei, Tangkhul Vareshiwui population eina, environment situation leida khalei hiva, machāthu chi. Chiwui kakhalatva, shitkasang hi otsak eina maringthu china. Chi aruihon ithumwui kazāt akha da iram katongawui kazāt kho, ithum chulāk eina machu chieina. Bible li khayang tharan shitkasang hiva otsak eina ringkho chi 11 hi, chapter 11 hi, Varivarāwui shitkasangwui athishurda ringrākahaibingwui mirin chi shukkhuilaga hāngrākahaiwui khamataiya point kazanga chili ina Abrahamwui chi khuingai china. Abrahamli Varivarāna, machukyanglu, china ne chiva. Abrahamli Varivarāna kaho chitharan, kali vāra, ram kali khamira, kachikathā pamli mira kaji khikha mahāngmana. Abraham, nawui apam chi nothāhaolu, awui shimkhur, awui ngalei iram nongmanli na leiakha, taopremla awui lamduk leira, awui luipam leira, khangachei na. Saikora chi awui leisālala, achina eina tangda nothailaga, ina ngalei akha chitheira, jida. Kali chitheira, kali khamira kajila maleimana. Abraham, na zatlu, ina nali ngalei akha chitheira. Abrahamwui decision chi mikumowui einava kapā thai kha, Varivarāva Abraham a Varivarā khipākhala da thei. Ali hāngda khalei akhon mipā hiwui pangshap, awui sāshap, awui makashoi katonga chi theihaoda, a saikora chi nothailaga zathaoda. Lamhāngli zatpamman, khaleilaga Varivarāna tuingashit sākahai athishurda, zingkum makuwui thili anao, chiwui thiliva naomayara samphang, naomayara zanglaga apreiva zang, chili arangra zanglaga katonga zanglaga athum ringrārummei. Ningshi. Zatrummei. Zatrumlumanlala thangkhanida awui shimna, building na da thāda kasā maningna. Old Testament li, chitharan atamli leikasā mirinwui phaningla, awui shimna da building maleimana, iwui shimna da sākahai maleimana, akha chiliva, chili tent eina, tambuli kakhan thāda shimna vāsākhui, chonchiran khuilaga pamlaga awui family thānlala zatmanmei, thānlala awui ningli, osh, hiva makānaki chida machilākmada. Khiwuivang eina, shitsangtit awui ningli, Varivarāna matuikahai chiva, zingkumwui matter malei, akhawui kahui kathak maleimana, ungshungra chi athei. Varivarāna matuikahai chiva, ava thangkha shoihaowa chimangva athei chaoda, lamhāngli, shim maleila zatsālala awui ningli masunungmana, chi shitkasangwui shongzana. Chieina, ana zatpamanda kazat tharan ara, awui pangshap hi, khipāwui ngasākhala jiakha, awui shongza chi, Abrahamwui da aming kapanda, khipāwui ming, Varivarāwui pangshap. Varivarāwui pangshap, Abrahamwui khararchan pākha, Abrahamwui, Varivarāwui asak thei chi. Shitkasangwui pangshap chi phongshok maman ngasakhaoda awui pangshap thei. Chieina, hiva iwui otsak eina ina ringki jikho. Ina ringki jina, ma, i shitsange jiakha i chiwui athishurda ringki kaji. Kakhaneli shitkasangwui pangshap hi kayākha pangkhala jiakha nathumna New Testament li pākha, New Testament wui Matthew chapter 17 verse 20 li, pangshap hi kathāda Jishuna hāngde, nana kayānghan thāri khamanglala, kayānghan athāri khamanglala, nana shitkasang leiakha, hiwui theida khalei kaphung hi khuilaga chili horsanghaolu, chili vālu jilala ngathara jide. Jishu pa chi maningna, Jishuna kahāngpa wo. A kaphungpa chili ngathuda khaleipa chiwui theingasakngai maningna wo. Nawui shitkasang chi leiakha, Varivarāwui chakka hakkhamahā Varivarā wuklung chieina tangda nawui vang a ngathushap china. Chang, ithum kaphung ngathui chi kajiwui miracle eina, nathum cinema yangkha thāda matakhak kahai kashok chili interpret makhuihailu. Nana shitsangda seihā kasāda kachikathāna kateokhamanglala shitkasang leida Varivarāli seihā sākha, khi sākhala jiakha china Varivarāwui wuklung chi ngathungasakshapa. Chiwui thiliva, Varivarāna chi sālu, chi sāi, chi shoklu, shoka jinava, Varivarāwui pangshap chieina hili, ithumli a, pai, Jishuna kahāngpa wo, nali kaphungli khe mani ngathungasakda khaleipa chi pākhala china. Ngathungasakda khalei Varivarā chili nawui shitkaning chi shitsanglu, chiwui draw kasāna wo. Nawui wuklung chi milu, chithākha Varivarāwuili masākapai maleimana kaji chi phap tāpai khavai vang eina ana chiwui illustration chi kharāna. Chieina, ithumna Varivarāwui pangshap chi pāmamān tharan, Israelnaobingna lamhāngli zatmamān, zatmamānlaga, feet 6 shikha kapak chida, vāshung nanaili Joshuana thānlaga, keinung kahaka akha Jericho, raipan sailaga, the Great Wall wui nathumna tamda khalei thāda, raipan sailaga yangkashina mazangkhavai, ngalung eina raipan kasā kho. Ngalung eina raipan sālaga, feet 6 shikha kashāwui raipan, feet 13 shikha kachui, hiwui tangkhai kashung nanai kachuiya, phaklang chi sākhai khangasak chi, shitkasang pangshap eina. Hebrew li pākha nathumna samphangra de. Hi, arui Hebrew chapter 11 verse 30 pātāshungakha chili khi sang. Hebrew-naobingwui ningliva khi leikhala jiakha Moses lapai, Joshua lapai, ithumna vākhuiki kaji ngalei hi, ithumwui pangshap eina vāngapaiki kaji maningna, kha Varivarana, ishāwo ngarābingli vālu, ina mira da hānghai kasāna kaji leihaokida, Abrahamli ngashithaokida, awui capacity maningla, Varivarawui sākashap chili shitsangtida khamira kaji eina kazatna wo. Chiwui vang eina Jericho chili kakashā chi, Varivarawui raona, Varivarawui khon eina, chili shini shikuilu. Chieina kachi mi chākha, khoknai chākha, yur chākha, rai sāla rālaga, chi rākashungliva, shini shikuilu da kahāng eina, athumwui faith chi, shitkasang chi, katonga nongmeina maningla, taluna, raiminang maningla, priest bingna, pastor bingna zanglaga, thānlaga, chi Joshuana thānlaga kuilaga, kashiniliva aning sak eina kaitā kahaina. Shitkasangwui pangshap. Khiwui vang eina, athumna Varivarana mira da ngashit kahaina. Ina ili akhamang ithum phaningung ngasakngai chi. Nagawui zatda khaleiya promise ngalei chi khipāna ngashithaida khalei do? Khi hāngda haida khalei do? Ithum Naga hi Vareshiwui ngaleiya kasāda Varivarana ithumli khānmira da hāngda khalei marānna phonglui, phonglui. Thākha ithum, ithumwui pangshap eina ngararraka. Chi maningakha Israelnaobing thāda hi ngarānmi kahai chi vākhuilu china. Leida khaleina wo. Leida khalei vākakhui chi Varivarana vāhaimida khalei kho Israel da chang ngashit kahaina. Chieina athumna vāki pava, Varivarali mikhavaiwui vang eina kahāng khanganā chimangna. Ara ithumwui chiwui opposite eina, ithumva, iwui own sākashap capacity eina, iwui sākathei eina, kali thāda ngararkhuiki kaji thāda, ungwon kahaiwui vang eina, hili nganingpam kahai chiwui vang eina de, hili, yaro kathāna, yarowui otsang, mibing zangkha machuklu, Varivarana miraka ithumna ngavākhuira kado. Varivarana miki kajikha ithumna vākhuiki khalei, miki kajina wo. Ithumna vākhuira kaji chiva, kathāda ithumna vāngapaikhui kado. Kha ithum vākhangapai maningmana, ithumli Varivarana mira china. Thākha, ithumwui role akhava, hili shitsangtit kachina. Varivarawui akhon nganālaga awui kahāng khanganā china ithum otna. Chieina, shitkasang hiva, iwui problem chi chili khalapai, yaron ngalā sāda nawui mirinli, factor tarākha leilapai, nawui life career lapai, khangateilapai problem chi kateo kahakna maningmana. Na Varivarāwui tuingashit chili shitsangda leila? Varivarā leiya. Varivarāna mishapa jihaola athang tākatang chili, Varivarāva ana hāngkahai chi mashoila mishapa kaji Varivarāna chi a shitsanga Abraham. Chiwui vang eina ithumli, ithumna phaptāhiva, Varivarāna ngashit kahai chi mashoimana da nana shitsangakha, nawui problem chiva Varivarāva matter maningmana. Paulna, awui Philippian li kahāngda, Paulna khi hāngkhala jiakha, Philippians chapter 4 verse 13 li khi hāng, iwui vangva ot saikora ina sāshapda khalei hi, ili pangkhangasaka Khristana da hānga. Enochli hanunglala verse 5 wui last sentence li khi hāng, a mathiranglakha, ali mathi, kathi maseiminava, ali makhuikāranglakha, khi sāsai chi, Enochna Varivarāli ningyāng ungngasakhaida sai. Varivarāli ningyāng ungkhangasak hiva, shitkasang maningla khipānakha maungngasakramana jina. Varivarāwui ningyāng unghaiakha, awui pangshap chi nana experience mangidalo. Chieina Paulna, Khristana ili pangkhangasak manga eina ot saikora sāshapa jiakha, awui kahāng khanganā manga eina dala. Leikashiya rākazipda khaleiya yaron ngalābing, rimeikapta nathumli ina tui chi phaningngasakngai. Aja zingkum 75, 77wui philan khangkakā hi, ayana i thāda atam akhali generation chili yaron ngalā sākasābing, athang philan khangkāda khalei ava ngarā athumla thangkhavai ngalānao sāsai. Nawui thāda education maleimana, nawui thāda knowledge maleisālapaiya. Kha awuili shitkasang Varivarā lei sang. Varivarā lei da shitsanga, kakhaneli, ana shitsangda khalei hi, Varivarā lei chimangna ava sāshapa, kakathumali, Varivarāva mashoilākmana. Varivarā lei, ava tuingashit chi mashoilākmana. Kala ava masākharar maleimana. Chiwui faith chi leihaoda, aya, iramli hithāda leikasā phip, 75 years li leisāki chiwui phibam, 75 years wui mamangli leisāki chiwui situation, 75 mamangli ringsa iramwui mirin phaninglu. Zingkum 30 mamang leikasāwui shongza hi, hithāda maleisāmana wo. Aya zingkum 30 mamangli, lina, ina hi kazat hi, ara kangpāda eina, chi phungyar kashang hi zimik tunlakha, zimik tunlakha, langpongda aphaina zala gari maleimana. Chitharanwui maleimana, naomeikapta hi grave wui BRTF na khungli zatnao chinda, aphaina zatlaga zatkasāwui aya changfade. Chitharanli, thākha 1940s wui, 77 years mamangli, Varivarāwui tui hi singlaga, Varivarāwui tui mapātheilala Varivarā leida da shitsanglaga, seihā sākahai athum wuklungli, khi sangchieina pangshap shok jikhala, khi sangchieina history hi ngachei jikhala, khi sangchieina ajawui talu khong jikhala, chi Vare shitkasang. A talu khongra dala plan masāmana, philan khangra dala plan masāmana, ana ninga khamang da Varivarā leihaoda, awui, iwui manglā hiva Varivarāwuida da shitkasang chiva pinglāk eina leida. Ishāvā, Bible la mapātheimana, John 3:16 eina tangda mapātheimana. Kha awui wuklungli shitsangtit kahai akhava, Varivarā lei, awui tui hi mangapatmana chi chi. Chiakha, okathuiwui shong einava a lairik matheilala, khikha matheilala ana, iwui i athinanaili ina, inaomayara, rālu hili rānganaimilu da rā. Ana rālaga, a pida khalei ngalem chili ili rāngasakla, kachi nawui Bible khuirālu da khuilaga, rāparlaga ana pāng singlaga, inao, hi singtitlu, hili ringkhavai zangkho. Bible la mapāthei, awui amingla makapithei, thangkhanida verse akhala mapāshokrang chi ishāvā wuklungli, chi hāngshap china. Inao, athinanaiwui kho hi, i pastor sāsai. Inaomayara, rānganaimelu. Nawui Bible chi khuirālu da khuirālaga awui ngalem rāhai chieina ana, apāng kaparlaga hithāda singlaga, iwui pāngli singda, inaomayara, hi singtitlu. Hili nawui mirin Hili zangser kho. Iniva shimluila malei, thingkhamla malei, khikhala maleima kho, kha hili zang kho, mamalailu. Na chi hāngmishaprala, avāvabing? Hāngmishaprala? Ishāvāwui faith yaruili mangaphanrar china. Ana Bible kapāpāna iva chiwui shitkasang maleirar chi. Aya ishāvā ngarāva chi mapātheilala, mi marānva evangelist bingna hi kharinga tui kho chi chi khayāshi chi. Hina masāpaima kho chi masā chi. Hina shāra chi chi masā chi. Chili shitkasangwui shongza hoiwo. Shitkasangwui 75 year wui shongzava, ishāvā ngarābingva, hina masinglu chi masingmana. Hina mamanglu chi mamangmana. Hina mashailu chi mashaimana wo. Chamchai kayāngli, chamhang sanglaga china ringkhavaiwui kashak kazā sāda leikasā ishāvā ngarābing chi, Bible chi khuithangwui einava, hi mamashungmana chikahaiva chi horhailaga, Varivarā ina nali shurhaoga da ngareikashapva shitkasang chi, chi shitkasangwui journey na haokaphokna wo. China athumli empower kasā chi, ana khorum kasā amiao, ana mang kasā cham, ana sā kasā katonga horkashap chi khipāna pangshap mido, shitkasang eina. Khiwui kachiwui eina khuiva Bible eina. Achuva, ngathor kachida Bible vamlaga meeting ka. Ngathor kachida Bible wui commentary, Reverend Doctorate kayākhana pass kayāna tamchithei. Laga ithum mirinva masālu kachi chi ithumla sā. Yaron ngalābing, kachikathā camp atamli campers na, Ojā, ini ngateihailaga naoda i sāluiakha da ngachida khalei chi, hili mashitkasangdalo. Shitkasangwui material hiva atang James wui 2:7 ningada, china khuishichinlu, apply sālu chinu. Chieina shitkasangwui ina mayuisangkahaiwui thili, chiwui khangayam pangshap chi theina, mamayuisangla chithāhaida chieina machipai chi. Achu Tangkhulwui yaron ngalā, achu hili tarākha leida ringphānai. Nathum maninglaranu. Church li kālaga Varivarāwui mangāli, choir li pampamlaga, choir kānshokda ngonva Varivarāwui shitkasang hi naothailaga thuihao. Hili pampamlaga pastor wuili sokhami khuilaga, kānshokda ngonva ara yangpokpi tāshunghai iwui shitkasang haihao. Shitkasang hiva wuklungli sang china. Shitkasang hiva wuklungli sang china. Chieina shitkasang china na mirinli mada khuisanglaga mayuisanghai tharanva, shitkasangwui pangshap akhava nali kachihān mi chi. Awui azingchang chili pātā shumakha Sarah. Sarah nao shumda. Nao shummi chi nao maleimana. Kha Varivarāna zingkum 9 kakā atamli nao mirami chi. Mikumowui shong einava impossible mashokkapai chi. Aniwui nao khalei tharan Abrahamva zingkum 100 kāhairasai, ava 90 kāhairasai, chili khaleina. 80, 90 kākahai atamli nao khaleiwui hi shitkasang eina, Sarah, zingkum mei tharan nao leira kho chi amanui chida. A chiliva mikumo chi eina okthuinava a shitsangshikida kha, Varivarā mashoimana chi atheiuda awui ningli Varivarāli yangthui chieina a nao kashumva chi hakmeikap kachi yurwui ava sākhangasak chi khiwuivang eina khala? Shitkasang eina. Shitkasangva kachihān makhaleiyabingli kachihān mi. Ya, iwui vang upai maleithura, iwui vang ringkhavai maleithura, iwui vang da nawui ningli, yaron ngalā inaongarā nathumwui ningli, nawui mirin phaninglakha, nawui financial position phaninglakha, nawui khangatei chop phaninglaga nawui ningli, ya, hili kāndava makānpaiki chida kachi makhaleiya Varivarāwui tuina wo, chili shitsanglu china wo. Sarahwui mirinli, hiliva kānda makānluipaimana kachiwui limit eina leikasāna. Kha Varivarāli shitkasangwui thiliva a chi, leikasā mibingliva ana chuimeida, nation akhawui ava thuingasā chi. Shitkasang leihaiakha kachihān samphang. Shitkasang hiwui pangshap chi aja ithumwui Jubilee li aya rālaga 75 year rākahaiwui flag chi shitkasangwui journey na. Shongzana, Varivarāli ngasoda zatda. Varivarāli ngasoda kazat hi pailāk machi makho, Varivarāli ngasoda kazatva. Awui shitkasang, Varivarāli nana ngasoda zatki jiakha nawui shitkasang chi Varivarāli, ma, hipa hiva, hi executive secretary na ana hāngngai kaji mashoimara. Iramwui church na ili speaker, ili kaho tharan, maningmongluimana, i mayāda katāna. Thākhamei eina Varivarana hāngkahai chi i mishi maningmaonglui chi. Iwui faith akha, Varivarali ngasoda shitkasangwui journey li na zatki jiakha, nawui faith shitkasang akha, ali shitkasang darkar sāi. Kakhaneli, Avā, iwui ning hi nawui eina vaihaolu. Ishāvā, shitkasangabingli Varivarali ngasoda zatda khalei mibingwui kakhane pheikarva, i hi phaningsā kho, ara ina leikasā pa hi i makhuiluimara, Avā nawuili horsanghaora da iwui mirin hi surrender sā chi. Iwui ning hi, iwui mirin chi, iwui kaphaning saikora chi Varivara nawui ning eina vailu da horsangkashapwui commitment kala surrender darkar sāi. Ina aruihon, khanuithot, even Bible katamnaowui ngachailila, Varivarawui tuiva tamngai, mirinva mamisang, mili mami machikatngaima, mahamsangngaima chi leidalei. Mangacheirarmana. Iwui mirin hi Varivarawui mangāli sanglaga, Avā, nawui ning eina vailu. Avā, nawui ning eina vailu da na surrender sāki kajina. Varivarali ngasoda kazatabing, ishāvā ngarābingna zatrākahai shongzāva, Abrahamwui shongzāva, avāwuili mirin hamsanga chikatta. Chili kachot kachāng samphanglala, tālala, thuklala, nailala, Avā nana zatlu chi i zatra da awui thikashura chili Varena ngaso zatta. Athumwui mirinli kachikat chāru zanghaoda, ina leikasā ningkachāng horhailaga, Varivarana sāngasakngaipa chi ara iwuina da chikatkahaibing chi shitkasangwui journey li experience samphangkahaibingwui pheikarna. Chieina, Jishuna, ara lastly, Jishuna New Testament li matakhak kahai shitkasang akha, New Testament wui Matthew chapter 9 li, pātākha verse 27 katāliva, mi khangapeo khani leisāda. Na phaninglu aniwui occasion chi, mi khangapeo khanili Jishuli shurālaga, Davidwui naomayara inili kharaimilu jida. Davidwui naomayara inili kharaimilu ji, ani amik matheila. Chieina shurā chieina Jishu shimlung kazangli zang chieina, Jishuna question akha sāda. Lākashong yangkha Jishu hi ngazanlāk kahai thāda, khangazan maning awui tuiya jingla, nani ina hi raimishappa da shitsangla jida. Ina naniwui mik hi raimishappa da shitsangla jida. 27 chi pātākha, 9 wui 27 pākha, anina khi hāng, ma, ma amei, ni shitsanga. Anili mangahānlākla raimishappa. Anili mangahānlākla aniwui mik chi rakmishappa, Varivara pangshap lei. Kha Jishu Khristana ningkachāngva, aniwui shitkasang chi otsak eina anili surrender kasāpa chi ningchāng china. Anina shitsangda khalei chi apply sāngasakngai china. Jishuna, raihaoranu machimada, ungpāyanglu. Raihaoranu machimada. Naniwui shitkasang athishurda raihaoranu jida. Naniwui, awui pangshap einala machina. Ina Varivara kasāda Varivarawui naomayara sāda raihaoranu chi maraona chi. Iya Jishu Khrista da raihaoranu machi chi. Ana khi hāngla jiakha, naniwui shitkasang athishurda shokranu chi, raihaoranu jida. Leikashiya Vareshi ithum katonga, khararnaola pai, naoshinaola pai, aja ithumna, aya ishāvā ngarābingna singda khalei Bible mangacheilākmana hina. Aya ishāvā ngarābingna khokharum Varivara chi mangacheilākmana. Khiwuivang eina ayava ngacheilaga aja mangacheithukhala mirin hi? Ayava Vareshi chi chaka mathālaga aja mamathāthukhala? Ayava Vareshi khokharum chi chaka ningsanglaga aja maningsangthukhala? Jubilee rākha aruihon hi Jubilee wui celebration hi sāzatda khalei shiting eina laa sālaga sāra. Chiwui thiliva meeting kakāla makāthu. Choir seat kapampala meeting makāsāma. Yorlapala hi thuikahainava Varivara malaila thuihao kaji tarākha zangda, nathumli maningmakho. Shim shimli philan chunserlaga Jubilee na chi, iwui shim wuklungva Varivarali mashitsangrarthu. Wukhanangnai. Tangkhul wukhanangnai. Hok, sai, lupā intam, lak lak tinglaga hili Varivarali masotmilaga, ithum aja kayākha ringkaphā khala. Hi eina ithum nongmanwui mirin hi ngacheiki jiakha yaronao nawuili. Yaronao nawui important na khavāva yaron ngala. Ajawui generation hi Aya ishāva, ishāva da kahobing hi ayāva, yaron ngalā sādalo. Generation khaniwui gap in between li na hi thongna wo. Avāva leikasā atamli a yaron ngalā sākasāna wo. Aja ana yaron ngalā avāva kasā eina nali nao kasāna wo. Thākha generation khaniwui ngachaili na nganingda khaleina. Aja Tangkhulva Ukhrulli 30,000 plus khalei yaron ngalāwui ngachaili nearly 10,000 na rishaiakha, next generation li shitkasang khipāna hāngra? Khipāna hāngra? Ayāwui ishāva ngarābingva, avā avābing, Vareshi chungkhamei yaron ngalāna shokri de. Avā avāna shaolaga sālala, khararli yamvālaga, khuktida seihā sālaga, yaron ngalābingna Varivarali seihā kasā theina aja chi shok chi. Aja yaron ngalābingva, yaron ngalā phangāwuili kathum shoihao, tharukwuili mati shoihao. Next generation chi khipāna hāngni khala chang. Khanang. Choir seat khipāna pamra? Zingmahāng phangā thili philan khangkā khavai khipāna hāngki jido? Thuklāk eina machuksei. Iram nongmana chi ringphāmeikap kaji zimikshona. Nongmana yaron ngalā mangni ithumla phaninglaga, iwui shimkhurli, ina hāngmaronki kaji mahāngmi, ishāvāva aya hānglaga theira de. Ara ina ali hāngki jide, hāngki kajipa ina mahāngthuakha iwui next generation va Hindu onhaora. Machuklu. Abraham chi chi sārlāk eina, morha charshi eina machukkhuilaga theidala, yaron eina haophokdala. Ur ngaleili pheikar phowa ala ngalā makhuirang sāde. Makhuina yaron haozatde. Danielna Babylon khavā chi teenage eina khavāde. 20 years makārang sāde. Thālala wuklungli Varivara leiya da shitsang eina, shitkasangwui journey eina zatlaga, nation chiwui generation chi mathang mathang kālaga, ashama athumna khuithui kachar tharanva naongarāli hāng jide. Aja ithumwui ngalei, Youth Jubilee, Women Jubilee, Church Jubilee, philan hi titi khangkālaga, manglāva thengtut kahaiwui church, community, nation onki jihaide. Phānai, yakkharāda khalei yaron ngalā ringphai. Nali pangshap samphangki kaji hi. Lairikla tamlu, hili zangda khalei brain hi okathuiwui, leida khalei technology katonga chi theilu, kaimalena chi okathuina, theina. Kha khamangva, nawui mirinli khayuiya pa chiva, hili kazanga wuklungli, nawui heart li, skill va hili zangchinda. Pāngthema hili katheila. Varivarava wuklungli hai china wo. Aja Tangkhulwui failure akhava, hi Bible hi khuingatokli pākhuilaga memorize sākhuilaga, pāng chitsuilaga verse pāthei sālala, nawui wuklungli mazangthuakha Tangkhul mangacheithu chiwui vang eina. Mangacheithu. Mashailu, chi shaihao. Achā, zingkum shākha mamangli ishāvā ngarābingna, hiya maphāmade korde, hiva maphāmade kamyaode, da chi kasā chi, ara hanungluida khalei chi khiwui vang eina, wuklungli shitkasang mazangthumo. Chiwui pangshap chi mazangthumo. Ara chili tālaga katheili kongluihao, mik eina khangayamli kongluihao. Khiwui vang, wuklungli shitkasangwui athā chi mazangthu chi. Jishuna, nani i sāshapra da shitsangla di, ma, amei, aniwui ningli mik khangapeo ani chi Jishuli azakla matheimida leira. Thālala Jishuna Messiah na thei, Davidwui naomayara anila thei, thotchan thei. Ani amik eina Jishulila matheimana, mik khangapeonda. Thālala aniwuili ma, na shappai jina, naniwui shitkasang athishurda shokranu. Mongman ngacheira. Shitkasang khalei tharan, khisāda mangacheikida. Kateo yur sālala, okathuili akui sāra. Rākazipda khalei saikora shitkasangwui mirin eina 75 years kashunghailaga, zatvākida khaleili ara shunkahaiya phil khangkākahai philan chiwui azingli ara leida khalei ithum saikorala, iram nongman mang maningla rāzangda khalei saikorala, aramwui Jubilee ringphāde kajipa china maningmana. Mathākhavaila mamatuimana, nganāphākhavaila mamatuimana. Chiwui ot maningmana kho. Hi khikhala da hāngkhami chi otna. Varivarawui shitkasang hi, Genesis to Revelation hi shitkasangwui journey na. Laga pātā maman, pātā mamankha, arawui verse 13 wui, tāvākha khi zangkhala jiakha athumbing chi, Enochla, Abrahamla, Mosesla, tāda khaleiya, chiwui patriarch katonga, aya ishāvā ngarābingla, iwui ishāvā hi, zingkum maku lāngda deacon sālaga, haorānao kacham akha ngapilaga, pheihopla matongla, ali khipānakha, phāna ningshihaira kho machimana wo. Thālala awui ringkaphāwui, ringphāmeikap kachi akhavāva, kazingramli da shitsang chi. Athum Abraham eina tangda Canaan ngaleili luipam samphangda machimana wo, kha awui hopava iwui Varivara, kazingramli chihaida leida pātā yanglu. Chi shitsang tetta zat chi. Ina pastor sāda khalei hi, khiwui vang khala, khiwui vang khala. Thangkha. Hiliva mina manashi, ili mashat, ali suitara kaphunglaga, chowkili kapamda, thālala, atazanai iwui wuklungli akha khaleiva. Hi, thangkha, iwui shitkasang akhawui ending vava. Kala thangkha Varivarana ili hokhuilaga, remember, hi nawuina kachi atam leira i shitsanga chiva. Mangapatmara, ishāvā eina tangda ili, inaomayara. Hey, Bible hi singtitlu, hili Varivara zangkho, hili nawui shimlui zangkho. Inaongarā, ishāvāna ili luipamnao akhala mahaimana. Thingkhamnao akhala mahaimana. Hi haimi china. Mamalailu, hi haimi china. Nongmanwui avāvabing hi haimi china. Shitkasang eina. Laga ishāvāna akhamang i masamphangranga. Rārāsālu, i ngaraisāra kho kazingramli, awui shitkasang chi. Kayākha tādo. Kayākha pangdo. Leikashi rākazipda khalei saikora. Ithumna Vareshi sāda khalei hiva, Sunday ngathor iwui miran khamihailaga, laa sāda pāngbel kuphailaga chiwui ending, i shokthangwon deacon certificate samphang, khaleilagava pastor wui ordained reverend kasāwui certificate samphangva china maningsāmana. Iwui atazan leiwo, chi ishāvā ngarābingna kazatwui shongza kho, mamalailu. 75 years kazat chi chili yanglaga zat kho. Mamalaisa ithum saikora chieina, rāda khalei ithum saikora chiva. Chiram aja 2 days wui Jubilee celebration wui ending wui chiva china maningmana. Hili na theikhuiva Varivara, ava sāshapmada, ava mangapatmada, ava mashoimada, ishāvāla thuihaira, ishāvāla thuihaira, thālala Varivarava churāshungda ngayur khamida. Ili kapaida ngayur phara kho chi, shitsangtit kashap akha sāda ungsi chiva. Iramwui ngaleila ngacheira, nawui mirinla ngacheira. Chiwui vang Jubilee hi kasāna. Saikorali aja Jubilee va Varena zangmilaga, ithum saikora shitkasangna, ili pangshap sangmilaga, khangacheela naothāhao, kakahaola shimānhao, hi iwui khamataiyana da leikasā Paul thāda chila shimānsangailaga, Varena iwui khamataiyana chi kashap chi khiwui, kachiwui courage kala pangshap khala jiakha, shitkasang eina, khipāli, Varivarali shitkasang manga einana kachi ithum wuklungli tipsangla hanungkhavai sāsa, saikorali Varena somida, ajawui Jubilee va, nawui shitkasang pangshap, nawui shimkhurwui shitkasangwui pangshap, nashi shimwui leida khalei saikora chi, Varena nana mayuikharar leikasā katonga chi, yuikhui kashap pangshap ngarumsangkhami ngasāranu. Amen. Empowered by faith kajiwui maramli Hebrew wui 11:5 eina 6 wui quote sālaga ithumli mathingrik eina, ayat unglāk eina ithumli tamchithei kahai. Ithum saikorawui vangla sokhami atam pung sāhaira da khuiya, kala ojālila ithum kachungkha ningshiya. Ithumwui vang kachangkhat matuikhami, kala ithumwui vang kachangkhat sokhami atam pung sālākda lei, kala ojāli ithumnala hithāda hāngngaiya, nawui shongza kala nawui ministry mangā vāmeiranu, nawui mangā eina mi kachungkha Jishu Khrista khipākhala kaji kathei kashā samphangranu kaji hi ithumwui seihāna. Mamanda leilaga, hi phāmamanda leilaga, akhama ngathorwui sāvāki kaji program ina shumei kaji theimika. 14 January 2026, ngathor khokharum ranyei, 7 AM to 9:30 AM. Ngalung lanmi hi Reverend Aleng Kashu, kakhaneli Khuirumla Wontharla Mangkung, anina sāmira. Akhamawui thānme hi Lashiyo Leishina Mangkung ana thānmira. Choir seat hi ishi Ramphoi Baptist Church na khuimi papamra. Masot khami laa KKL number li 545 hi sāngarumra. Masot khami seihā hi Reverend Doctor Chihangam Tamang, Pastor, Mailiang Baptist Church, ana khuimira. Kala pāngran atam hi mira ishi Jubilee Committee li. Masot laa hi choir leida leiya, kala if any leisākhala hāngrāmilu. Kathara tui pāme hi Shakok Baptist Church, Shakok Baptist Church na pāmira. Shakok BYS, sorry, Shakokwui BYS na pāmira. Matuimi hi Doctor Johnson Chithung ana matuimira. Awui tuipongna Embracing the Woman Within kajiwui maramli ana matuimira. Kakup laa KKL number li 484 hi sāngarumra. Kakup seihā hi Horngachan Kasar, Pastor, Maku Baptist Church da ngathorwui ranyei hithāda ngarānhaida leiya. Chieina hili ithum general information akha mihaoga. Ngathor shong hi ishi akhamawui einava bell mashaoluimara. Ithum bell mashaoluimara. Kha athangwui ishina khongda khalei, tala hi khongra. Tala khonghai chi, tala khonghaiakha hi bell kashaona da khuimilu, kala church shong rāmiserlu kaji hi hāngngai. Chieina tala hi before 7 li khongra. Jiakha program hi 7 li haophokki jihaokida before 7 hili tala khongmira. Chieina tala khonghaiakha ithum katongkha church wui bell shaoda khaleina da kha khuimilu kaji hi rāzangda khalei katongkhali hāngchiphunngaiya. Kala hili makāla leida khalei athumbinglila hāngmi maronserlu kaji hi hāngngaiya. Kala ithum invitees rāda khalei ithumwui ojā ngarābing, kachikathā thāda ram hili ithumwui khavāt khangazan kachungkha leisāra. Nathumwui darkar chi, hi darkar sāko, ithum hithāko, tara vātla o hithāla kaji chi nathumnala thāda free sālāk eina hāngmilu. Athang ishi ojānala hānghaira, iramva akhonna chuiya, kha kachui hi yangkashi vang maningmana, iramwui khangachā tune na. Chieina khavāt leilala ithumli free sālāk eina kha approach sāmilu kaji hi, hila remind sāngasakngai. Chieina ara ithum kakup laali 523 hi samphanghaiakha choir na thānlaga ithum yarui saikora nganingkalaga sāngarumsa. Kala kakup seihā hi Reverend Ningthar Phungshok, Pastor, Phalang Baptist Church, ana atam chi khuimiranu. sāsa. Proho Varivara, hikathā atam hiya nawui tekhamatei ithumli theikhui khavaina jihaoda, aja Nongman Baptist Church Women Society kala Youth Society wui vang nali ningshida masot khamina. Naming mayangmeiranu. Hikathā nitrei khamayon eina kashi khalei saikorala thuihaida, ramli, church li, society li kaphā china chipemmida, naming tekhamatei phongkashoka ngasāchingranu. Hi aman saklāk kahaiya atamna da khuida, Varivara hiwui vang apong Prohowui tuili hāngkahai thāda ithum saikorawui pheikar thaomei ngasāranu. Chuimei sāngmeida ithum vākhavai pangshap samkaphang atam ngasāda, ithum khalattawui mirinla makaphā khalei saikora shimān ngasakhailaga, kaphā kaho china chipemmida ithum avavawui shitkasangwui pangshap samkaphanga ngasāda, Varivara nawui wungram vāshungda ithum ngatānkāra. Proho nana kakhuimilu. Hikathā chānphao hāngchithei khavai, hikathā khararnao khalei vang ningshikho. Mataimeida sorormilu, chungmeida sāngmeida, Varivara nawui chānphao chi hāshokranu. Pangshapla aworla nana ngarumsang okpaila ngasāranu kaji hi ithum hili rāzangda khalei saikorawui seihāna. Ningshi khare session ithumli tacham taram eina kupkhui ngasakhaoda ara hiwui eina ithumli chingri eina chihomiluishitlu, kala singkakida khalei program saikora chila hikathā sokhami atam ngasāching khavai nawui thānkhami chila michinglu da huikhamiya Khrista mingli seihā sāda kapona. Amen. Five, two, three.